Salut, aujourd'hui on va apprendre à installer WordPress. C'est parti! Si vous débutez avec WordPress, il faut déjà comprendre comment l'installer. Il y a plein de manières de faire. Dans cette vidéo, on va parler d'installer WordPress sur Hostinger et d'installer WordPress localement sur un PC ou un Mac. Pensez à utiliser les chapitres de la vidéo pour choisir votre partie. Le gros avantage d'installer WordPress sur Hostinger, c'est que c'est hyper simple, ça demande que quelques clics. Pour l'installation en local, elle permet de créer un site web pour le tester sans s'engager sur un plan d'hébergement ou l'achat d'un nom de domaine. Un site WordPress local reste privé, mais le mettre en ligne via un hébergeur n'est pas compliqué du tout. Si vous avez besoin d'un hébergement, pensez à le prendre avec notre code promo FR10 pour avoir une réduction sur Hostinger. Une fois que vous avez votre plan d'hébergement sur Hostinger, vous gagnez accès à l'installateur automatique, un outil hyper pratique pour installer WordPress en 2 clics. Vous n'avez qu'à rechercher le mot installateur ici ou dans le menu site web. WordPress est le choix le plus populaire, il n'y a qu'à le sélectionner et à choisir un mot de passe. Si vous voulez, vous pouvez choisir la version ou la langue, mais pour un débutant, les choix par défaut sont très bien. C'est plutôt rapide, non? Pour installer WordPress en local sur PC, on va utiliser un logiciel qui s'appelle WAMP ou WAMP. Je vous mets le lien pour le télécharger dans la description de la vidéo. La première chose à choisir, c'est si vous voulez télécharger la version 64 ou 32 bits. On peut vérifier quel système votre ordi utilise en allant dans le panneau de configuration, dans Sécurité et système, puis Système. Ensuite, quand vous installez WAMP, il faut juste indiquer quel navigateur internet et quel éditeur de texte le serveur va utiliser. On lance ensuite le logiciel. Quand le logiciel montre cette icône verte en bas à droite dans la barre des tâches, c'est qu'il est prêt. On va maintenant préparer notre base de données en lançant phpMyAdmin. Comme nom d'utilisateur, on choisit root et on laisse le mot de passe vide. Maintenant, on va créer une nouvelle base de données dans le menu du haut, on va l'appeler WordPress. Parfait. Maintenant, le serveur local est prêt pour installer WordPress. Si vous ne l'avez pas encore fait, on va aller télécharger les fichiers WordPress. Je vous mets le lien dans la description. Quand le fichier compressé est téléchargé, on va l'extraire dans un dossier qu'on va renommer TestSite et déplacer ce dossier sur le disque principal dans le dossier WAMP64 et dans le dossier www. Quand c'est fini, ouvrez votre navigateur et tapez cette URL http://localhost/testsite. Si vous avez donné un autre nom au dossier WordPress, changez l'URL en fonction. Maintenant, vous n'avez plus qu'à compléter les infos de la base de données qu'on a vue tout à l'heure et à lancer l'installation. Félicitations, vous avez réussi à installer WordPress en local sur PC. Pour installer WordPress en local sur un Mac, on va utiliser le logiciel MAMP. Je vous mets le lien pour le télécharger dans la description. Avant de le télécharger, il faut juste savoir si vous utilisez une puce Apple ou Intel. Mon MacBook a un processeur M1, donc je vais choisir cette version. L'installation est plutôt simple. Quand elle est finie, ouvrez les préférences du logiciel et rentrez dans les ports 80 dans le champ Port Apache. Vous pouvez aussi vérifier ici où seront stockés les fichiers du site. Gardez ça en tête car ça nous servira plus tard. Maintenant, on va cliquer sur le bouton Start pour ouvrir MAMP dans le navigateur. De là, on va dans Tools et on ouvre phpMyAdmin. On crée une nouvelle base de données ici que je vais appeler WordPress. Dans la case juste à côté, c'est important que vous choisissiez bien UTF-8 General CI. Parfait, la base de données est prête. On va maintenant préparer vos fichiers WordPress. Si ce n'est pas encore fait, ouvrez le lien dans la description pour télécharger WordPress. Quand c'est bon, on extrait le fichier et on le met dans le dossier racine de votre serveur local. C'est le dossier qu'on a noté tout à l'heure. Pour finir et installer WordPress, ouvrez juste votre navigateur et rentrez l'URL localhost. Choisissez la langue et continuez jusqu'à pouvoir entrer les infos de connexion de la base de données. On a appelé notre base de données WordPress. Pour le nom d'utilisateur et les mots de passe, utilisez root et l'autre ce sera localhost. Suivez le reste des étapes et c'est bon, bravo, vous avez lancé votre site WordPress en local. Vous voyez, installer WordPress, c'est pas bien compliqué. Dites-moi quel genre de site vous préparez dans les commentaires. Si la vidéo vous a été utile, pensez à la liker pour aider les autres à la trouver. Et bien sûr, abonnez-vous pour d'autres tutos. Moi je vous dis à très vite et bonne chance pour vos projets en ligne.